Kechangmani mall hai keba gerisan no khungrokni bagui nasik mung hai keba khairok mani mokolni muktui yorjaknai hai keba one shoot mung ni mangpili kasawi phakya Musang Dr. Bijoy Debormani pha Lt Dharmarai D singjarno yakar thangmani Bisiba kamani salno ruksawi obahanyo gereng thai roja kami Komolpur dolai hangko obahakino thayo thangui obahakino rungsrung tongnai chirai khonai rokno khata kolom bagui kha tei 45 jona haikaba 75 family rokno blanket RI Kutung bebak no nangmani sokmani kechangmani molni kutung no khainani bagui obahakino blanket dog bagui mani mangpili kasai phakya Dr. Bijoy Debormani mangpili obahakino thui thangjangnai Dharmarai D obahakino Bisiba kamani salno obahakino muito khlaiui o mangpili no haikaba bini banner no tlangui gerisa rongni parao thangui obahakino dan khlaikya RI Kutung haikaba tei chirai rokno porinani bagui sep khata kolom rok bakmani mangpili kasawi phakya masaya manungya RI Kutung paimaya khata kolom pairijagya rangri gurui salphakeno tangui tui chanani rangri kulugyani bagui rungsrungnai rokno khata kolom pai rimaya RI Kutung pai rimaya o joraono kesangmani molo thangui musang Dr. Bijoy obahakino RI Kutung bakmani mangpili kasawi phakya obahakino kamini lukorok belaikino khatungjak baikya omahai kesangmani molo RI Kutung manma bai obahake chirai khonai rok khata kolom bak phaijakma bai belaikino hamjak baikya tongthokjak baikya paithago tamkok saka musang Dr. Bijoy Deborma kharainagi abo kha asapurna ruwaja kami abo Komolpur sub division ni dolai district Komolpur sub division klaikha sare malayoi mendidi khlai oro mai hapayo agam hachuk besaro bolong kocharo sini Tripura kami abo Tripura hodani kami abo tini ongka ani baba kimani Bisiba kaka engkai Bisiba no chung baba kimani salno borom digoi ya chugi achini borom no chung chubatru chini no kongni simi engkai ja sungne bodol borom no khata kolom bago engkai RI Kutung bago awal chubakan tini taklek hai bakha chokha je asokno ruwaja parawo phayoi asok kamiu phaye para ya kamiu phaye vaccine hino chutini oro sokpai kha oro agresim luwaje manar goi baik disipin khai ini bago chokha oro 75 acu payung photo pun oro 75 ba 80 nokung tong family tong ta nokung tong ga sungai bodol tong kai borok no sungai bodol no kolom tai khata bakha tai okha chakra no bono kai Komol Yaphar katini inge asa pun ruwaja kaisa apni kaisa special kaisa khodol tong ani bukhawo tani hingkai abo jehu chini dofani khorsa oro borom gunang dosor de bo siam to hru ang bisi mutumaya abo inga abo mutumaya to ka o samay to nini abo pura Tripura disturb area to mane bon bororo akar to mane disturb area ek to mane okay o jaga chini kami bising am chero go jaga chini borok kha babaisa nini security force bai chabi jago bolong borok no chubaw hinoi eke borok khai borok no silani bukai borok no sokramoi bongni thani rang rok bairung rok naw tam khlayo bongno mai mi sone tam thugi samung thalna bagai tam khlaibo rostam khai khor makhane bron tam sakhe ke asa puno ruwaja kami
o bisio khorokni borok no borok kono bolongni borok boya kusta boya ekam kaham kurung tanggo itu janai ekam borok bigra family na borok rok sa borok masa manung ya bang tongre omol kata hang lai mo sano o buha jagon borok oso chung kuning katam borok khorok ta khorogli borok injur duka civil injur duka he chung korong katam borok agli nugoi belai klai buka khamai chaka he abre mukha chung maklai nai karena obrok ni right to life kai tong Indian constitution right to life obo to borok nong without any tamo karon sa bowling borok ya tam ya Indian citizen bo bigra khorong man কিন্তু boto Indian citizen ble he agli khorsa borok ba dili ni khorsa borok ba jekunu jaka khorsa borok Indian je mantai soktai je bini right to life bini motong obo ke boja bini pare bailu khai jaka borok poko butha kan without any tam reason sara tam ko sara kuno tam kurui bon yago siria patang kusta kurui bolong borok ne phari bon butha jone osong fight le akoi chung kamu fight maklika osmai TSF ni tomani romani dia purma president tomani ofrang TSF ni advisory board ni chairman tomani ang pula project so phari chung masuk makai nai apply sin tomani maya sini borok kami amchani borok usle satu pitu flight tom butha satu mana kembali mbak kerong ni relatif kuna play chung bos nai me chung tam kami ke space klaya lo bekang hame mari pro osmai tapuni justice je suasis tola patro bo puisa lep sana ya wacin tan puisa lep sana wai bo case no bo fight like bo fight like apply bo kha osmoyo 50,000 klai chini borok competition kha chaki manam ko ang rai nu mane kom chap ka jadi chaki manang kok tong mane engke osmoyo rungna sine kruga brok chakro mandia ta mandia engke opun simna ang jang opsom hai mani kuriwa cha opsom bakha chong mani ang salsa pai bai nai borok bai kok sana bom khai tong tam ko osmoy to opuste o chung cases like abo limelight of haika borok sikan nukha gai tabuk otam kisah para kisah sama phajing lama sama sama tong tab ro kisah sorok lama ungkha tongani ro gai afar jaga tam jakha gai kokro salai makha je patar bo makha tam makha himfan tabu bon bisingo ekdom bigramungni mari nujak tong bon bisingo no tam bo oro tuini sep kurui sakhang pani sep kurui lama ungkha tam kori engke obro abo सरकार नखुंग सिमी तामी बनो मकल कायoi oro sep sap tam batai sep ro yakho jangai nanggo jaga engkai tini phaya ko brobe ang kok salai akoi bong bisingo brobe kathawoi bongno chrai rokno ja sungnai bodolno oi tam yaphar manoi bisi katalo 220 ni tini 2 tarik o salo joto ni rok ba mane ei khada kolon ko bekle bukha tong makha engkai ambekha obono jekata hangsa obotune chini borok ni hamkani bagai ang samung tangoi thane ai chugiaro tamoro ai bising thale tam chu tam engkai obono tini tem borok pai more than 30 years phaina muchung mane phaina tini kai sopahya kai brok bai aisa ai tam sanai wa oje khawaje tong makha o tong makha belek katha tong ma otong kok thai be phugoi maya oroni oka chakra sungai bodol belai sang tam mung tamo asa purnor waja pra no tini sawo gor kombol khatar ba kalang khati doctor Bijoy Devrama bahai ma ta khanaro jung thoka jinum ba khawa puriskar ungkha jung ba masing jong ma thaya komol ro maya mangkha hamja kata sibai ro rikha